قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Tamingi niyu. Muna-muna in ginhawa-baran niyu. Hati niya kamu, ina' iban ama', pagtaming kamu. Tamingi niyu in ginhawa-baran niyu. Hati niya magtagna' in pagtaming dayn ha ginhawa-baran. Hangkan na, sambat namu' kaina, bang kita magtarbiya kaanakan ta, subay mu ragbus na duun ha baran mu. Amu na. In amun laung ta, panghindu' mu kaniya. Ha supaya maingat singuran sin kaanakan. Amu na. So, laung sin Allahu Ta'ala, tamingi niyu in ginhawa-baran niyu. وأهليكم, lapay lamud na in anak asawa niyu, in kaum kaluarga sin kamu. Dayn ha api narka' jahannam. Amu ini bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magtaming, manga palangguan ha agama Islam, magtaming kita, muna-muna ginhawa-baran ta, da in anak asawa ta, tamingan ta, ha di' mamudarat, laung ta, majul jana, in kaawnan niya dunya, labi luba ha adlaw akhirat. Patamingan sin Allahu Ta'ala dayn ha api narka' jahannam. Mayta' laung sin Allahu Ta'ala, وقودها الناس والحجارة. Ingatan niyu, in durungul sin narka', amuna in manusiya' iban sin batu. Batu. Amu ini pagdurungul. Laung ta pa api narka' jahannam. Na ayaw kita mabaya', mahinang durungul sin narka'. Na bang kaw di' mabaya', tamingi in ginhawa-baran mu iban sin anak asawa mu. Ha supaya di' mahinang durungul sin api narka' jahannam. Amu ini manga palangguan ha agama Islam, laung ta in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, magtaming kita. In maksud di ha magtaming ha ini, di ha ayat ini, nangdak in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, ha kamaasan, in laung ta patamingan in ahli niya, dayn ha api narka' jahannam. Biya' diin kari mu magtaming, بطاعة الله تعالى. Hati niya labay dayn ha pagtaat pa Tuhan Rabbul Alamin. Muna-muna in ama' iban sin ina', hipakita' niya ha anak niya, muna-muna sin in siya nagtataat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa niya isab, daakun in anak asawa niya, atawa kan kaanakan niya, sampay na pa apu' niya. In papasingurun kanila, magtaat pa Allahu Ta'ala. Karna' in yadtu kawajiban pa Tuhan Rabbul Alamin. Bang di' tumunay sin parkala' biya' yadtu, mahinang parsababan, hikatuligi pa api narka' jahannam. So, amu ini manga palangguan ha agama Islam, in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha manga kamaasan. Hati niya in magtaming kita, dayn ha ginhawa-baran ta. Sampay in anak asawa ta, ayaw ta laung ta pasaran, ha di' makahinang sin amu in pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu na in agarun mu, in daakan sin Allahu Ta'ala kaymu. Sarta', aniban in katan sin piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabalikan ku, bukun hadja ginhawa-baran mu, ikaw iban sin asawa mu, dahun mu sampay sin anak mu, in subay magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab karna' manga palangguan ha agama Islam na di' kaw laung ta makatabang ha anak mu adlaw akhirat, bang in kaawnan sin kaanakan mu di' mag-ibadat. Biya' da isab laung ta sin amu in ikaw maas, misan pa in anak mu laung ta bariman, nag-aagama, laung ta, atawa kan hibutang ta, ha jumlahan sin manga ulama, amu in taga panghati ha agama, sarta' tiyatatbik in panghati niya, ha amu in laung ta, di' maragbus in pag-agama duun ha ginhawa-baran niya. Ha tatkala in maas niya isab di' na magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, way na mahinang sin anak niya adlaw akhirat. Katuan na, di' yadtu laung ta majamin siya atawa mahaun siya dayn ha kabinsanaan adlaw akhirat. So, subay maawn in pagtulung-tabang ha antara sin maas iban sin kaanakan, tungud pa magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay yadtu maghaun-hiyawni. Hati niya, in paghaun-hiyawni, bukun na didtu ha api narka' jahannam. Bukun na didtu ha adlaw akhirat. Sa' di pa ha dunya, haunun mu in anak mu dayn ha amu in kamudaratan. Haunun mu in anak mu dayn ha parkala' amu in laung ta pagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya laung ta in anak mu sumulig, lumaggu', sampay na hadja makaabut laung ta maghula' in siya ha lawm pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nag-aagama ha agama Islam, ha supaya da isab siya maingat, magpandu', ha mahinang niya anak asawa ha susungun, biya' sin pagpandu' niya kaymu. Amu yadtu, atawa pagpandu' mu kaniya. Amu yadtu manga palangguan ha agama Islam, in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung ta kawajiban sin kitaniyu, laung ta kamaasan, tungud mawn pa kaanakan, in subay natu' tamingan sila, dayn ha api narka' jahannam, in pagtaming kabalikan ku, amuna in subay kita magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha kadar kagaus-gausan, amu in daakan katu' sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Amu yadtu manga palangguan ha agama Islam, magkulang maglabi, laung ta dayn ha manga daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha katu'niyu kamaasan sin kaanakan sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, alhamdulillah, in manga yadtu katantan, tiyu'-tiyu' da kuman in waktu natu'. Manjari awn laung sin bahasa ta ini, hiyapas ta dayn ha manga pamin sin panghu' ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga hadis biyayta' niya, أكرموا أولادكم وأحسنوا أدبهم، فإن أولادكم هدية إليكم. Subhanallah. Biyayta' sin ini Rasul sallallahu alayhi wasallam, Sallallahu alayhi wasallam. Pangdaak katu'taniyu, amuin ini dihilan natu' kahurmatan in manga kaanakan natu'. Hati niya, lasahun natu' marayaw, iban ini parayawun natu' in pagtarbiya kanila. Sarta' duun haun, hipapaingat katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Karna' laung niya manga kaanakan niyu yan, hadiya yan sin Allahu Ta'ala kaniyu. Hati niya dirihilan sin Allahu Ta'ala kaniyu. Parsababan mahinang kaw, makahinang kaw amal sarayaw-rayaw, pasal sin dihilan kaw sin Allahu Ta'ala anak. Amuin hikatunay mu in manga amanat, hiyantang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam katu'taniyu. Hikaruwa niya, patumtum sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, ساووا بين أولادكم في العطية. فلو كنت مفضلا أحدا لفضلت النساء. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, papagsibuan niyu in anak niyu katan, usug iban babai, bang awn dirihilan niyu. Awn biya' manga tutukbalan niyu bihan, hambuuk dayn ha manga, biya' manga kahuhurmatan hirihil niyu ha manga kaanakan niyu. Sabab laung niya in aku, bang sadja aku rihilan sin Allahu Ta'ala, piyalabi in kalabbiyahan, amuin dihil kāku' sin Allahu Ta'ala tungud pa manga ini kaanakan ku, palabihun ku laung niya in manga kababaihan dayn kanila. Bang hadja siya. Bang hadja siya. Oo, naraak. Amu, sin pagpalabi. Pagpalabi. Magpatingka antara Hati niya, patingkahun niya in manga kababaihan. Hati niya duun ha ini, hambuuk dayn ha manga unu yadtu, ha bang man mu hipahati ha manga ini kaunuhan, kausugan, kaanakan bihan, sabab in anak mu babai, bukun na lumulunsul maglag kabuhianan. Bihan, hati niya, subay yadtu, parakakun sila. Correct. Duun bihan, sabab bukun sila luhaya, mamanaw-panaw madtu bihan, pakain-pakain na lumag sin kabuhianan, in luhaya amu na in manga kausugan. Kausugan. Na kami isab in kamu yan, na makalawag kamu bihan, sin manga unu-unu katan. Na in taymanghud niyu babai ini, na marayaw pa isab bihan, amuin wayruun sumatu' kātu'niyu bihan. Dayn ha parsababan nila. Na in manga yan, hambuuk dayn ha manga panghindu' kātu'niyu sin agama Islam. Insya Allah Ta'ala, in manga ini kaganapan namu' da susungun. Insya Allah. Lumatun da kami pa amin dugaing isab, laung ta pagsumadja, iban ha aturan bihan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambil mapajukup natu' in amuin duun ha pakaradjaan laung ta pagsumadja sin manusiya' ha lawm sin agama Islam, amuin piyatarrang kātu' sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Hitukbal ku magbalik mari pa pinduwa ku Sheikh Alim Nading, in nakapin pa waktu, manga 2 minit bihan, insya Allah Ta'ala. So, alhamdulillah, manga palangga' ha agama Islam, mari patubtubun namu' na didtu in amun laung ta pangadjian hikatukbal sin kami ha bihaun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asal da laung ta continue ra. Insya Allah, in amun program sin kami, kaganapan da, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha susungun pagbak sin kitaniyu laung ta tampat mulia ini, biya' sin amun waktu, laung ta waktu natu' bihaun ini. Na, amu yadtu magkulang maglabi manga palangga' ha agama Islam, in laung ta panghindu' sin agama ha kātu'niyu, muna-muna laung ta amu in kapatut sin manga kaanakan sin kitaniyu muri kātu'niyu, damikkiyan laung ta, iban na sin unu-unu na laung ta piyapawajib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapatut natu' hitunay kaanakan sin natu'. Kaanakan sin kitaniyu, amu in laung ta supaya di' kitaniyu ma-blame muna-muna sin Allah Ta'ala, ma-blame damikkiyan sin manga kaanakan sin kitaniyu ha adlaw kana-kana, bang natu' wala' kiyatunay kanila. Adapun bang in kitaniyu, hati niya iyupiksa natu' sila, amu in tiyatarbiya, biya' baut pa, amu in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, hati niya, apabila in sila di' mabaya' sin pag-agi ta, amu in laung ta pangdaak ta pa hinang marayaw na ha adlaw akhirat, di' kita laung ta mahinang amu in aasubuhun atawa kan pag-amahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sin amu in laung ta kawajiban ta tungud kanila, amu in laung ta matumbuy. Di' kita matumbuy. Di' kita mataksil. Amu yan. Manga palangga' ha agama Islam na in yadtu katan mura-murahan mangmayan in kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaluhayan kitaniyu magtarbiya ha kaanakan natu'. Amu in laung ta lumanyut in kaanakan natu', nag-iiman pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. sarta' nag-aagama sin agama sabunnal pa Tuhan Rabbul Alamin, amu in di' maragbus kanilan pag-agama, labay dayn ha amu in laung ta pagtarbiya sin kitaniyu, dayn ha amu in pamandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabalikan, na subay tuud in kitaniyu magmaingat, manga palangga' ha agama Islam, na supaya kitaniyu maingat isab, magdihil laung ta pamandu' ha kaanakan natu'. Sabab na biya' diin kita isab makapagtarbiya kanila, bang tarim sang kaingatan, bang unu in pagtarbiya ta kanila. Amun, amun. So, amu yadtu manga palangga' ha agama Islam, mag-educate kitaniyu sin ginhawa-baran natu' tungud pa agama, amu yan in kagunahan natu', supaya lumanyut sarta' laung ta sumawa katu' in panghati, sumawa katu' in pag-ibadat pa Tuhan Rabbul Alamin, damikkiyan laung ta in kakahinang natu' tungud pag-ibadat, makaamu ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niya, didtu na hadja mari tu na buwi' in amun waktu sin kami, mamaid kami ha lapal kasilasa. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi.